Mienh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv yie caux yie nyei youz daaih gaeqv ndie. Ndau wuov yie mbuo daaih gaeqv mv diuh heuc zoux yangh niu gong oc. Gaeqv daaih zinx ndie bun mbuo mienh muoz-doic. Naaiv diuh se heuc zoux yangh niu gong. Yangh niu gong oc. Ninh se dongh diuh. Ih hnoi norm clip naaiv yie mv zeiz ziux mv diuh lorqc, yie oix gorngv deix dien bun meih mbuo zieqv duqv i diuh. Haaix diuh se heuc zoux yangh niu, haaix diuh se heuc zoux yangh niu gong, mbuo zoux ndie, mbuo nongc zoux ndie wuov. Mv diuh naaiv se mbuo nongc zoux ndie wuov, heuc zoux yangh niu gong dongh mv diuh naaiv. Fai se mbuo heuc zoux la'kuotv nqaeqv ndie oc, la'kuotv nqaeqv. Fai se gorngv ga'sie mbuoqc tatv ndie se dongh mv diuh naaiv. Mbuo Iu-Mienh mbuo kangv gorngv se ga'sie mbuoqc tatv ndie, fai se gorngv la'kuotv nqaeqv ndie. Ih hnoi naaiv yie yiem ndau youc maaih dongh deix i diuh miev oc. Naaiv se gorngv miev, fai se gorngv i diuh ndie yaac duqv nyei. Weic laaix dongh diuh yangh niu ninh youc zungv yietc diuh zoux ndie oc. Mbuo haih nongc nor se ninh zungv zoux ndie henv nyei, mv baac se maiv zeiz se dorh daaih nyanc nyei ga'naaiv oc, maiv zeiz se dorh daaih nyanc nyei ndie. Se mbuo se dorh daaih nzatv, nzatv nyei ndie hnangv. Lau sietv lo haaix se mbuo dorh daaih nzatv hnangv, mbuo cin maanc cin mbuo faix fim mbuo nyanc oc. Hnangv naaiv yie lorz dongh diuh yangh niu naaiv bun meih mbuo mangc. Diuh yangh niu se mbuo hiongh haic zieqv. Maaih camv mienh ninh mbuo zieqv maiv duqv diuh se heuc zoux yangh niu, diuh se heuc zoux yangh niu gong, ninh mbuo zieqv maiv duqv oc. Naaiv gorngv taux meih mbuo mangc liuz meih mbuo buatc yie ziux daaih eix duqv zuqc nyei, meih mbuo zungv mangc liuz zungv zieqv duqv haaix diuh se ndie, haaix diuh se yangh niu nyei nor se meih mbuo tengx yie share norm video bun mienh muoz mangc camv deix oc. Hnangv yie dorh zengv meih mbuo mangc, diuh se njimv diuh, diuh se njimv diuh, njimv diuh siqv, njimv diuh. Ninh lunx lunx nyei mv baac se ninh kuv cuotv. Daaih diuh se ndau wuov hnangv mienh gorngv mbuo haaix dauh nyei nziaamv hlang se mbuo se nongc diuh, njimv diuh naaiv, caux zengv mbuo hnyutv nzaaux sin, se mbuo nongc diuh. Naaiv yie mv gorngv ndo bieqc diuh aqv, yie lorz dongh diuh yangh niu bun meih mbuo mangc oc. Yangh niu. Naaiv mbuo dorngx naaiv se da'faanh naaiv haaix lauh dongh diuh ndie ninh ziangh nyei se dongh naaiv diuh yangh niu ninh youc ziangh. Nor mbuo zuqc faix fim, zuqc zieqv nongx, mbuo zuqc genv, zuqc genv longx, maiv genv longx se wuov mbuo nongc dorngc, nongc dorngc ndie. Liemh nzoih mienh muoz yietc zungv zuov daaih yie, yie lorz, yie bun meih mbuo zieqv oc. Oc, ndau naaiv, naaiv bun meih mbuo zieqv diqv dien. Naaiv gorngv taux mbuo mangc guenx nyei nor mbuo youc mienh yietc gorngv liuz daauh nzunc mbuox mbuo nor se mbuo ziouc hiuv duqv aqv. Mv diuh naaiv, diuh se yangh niu se dongh diuh oc. Naaiv yie maiv kuatv mv zungh nzuqc naaiv yie zuqc nongc gaeqv ndie. Naaiv se heuc zoux yangh niu. Yangh niu ninh nyei, naaiv se yietc diuh hmei, yietc diuh hmei hnangv nor deix. Naaiv mbuo buatc ninh nyei normh guei yietc kuaaiv, doix zieqv yietc kuaaiv naaiv oc, yietc norm mborqc naaiv ninh cuotv i kuaaiv normh se mv bung doix ziouc mv bung naaiv. Aengx ndau mv diuh ndie naaiv. Hnangv yie mv diuh naaiv mbuo zanc mv gaeqv oc. Naaiv ndaaih haaix nzueic mbuo youc lueic mv faanh, lueic mv faanh gaeqv naaiv. Weic zuqc naaiv ninh yiem zeiv, ninh yiem zeiv naaiv ni, ninh nzanc zeiv jaax naaiv oc. Ninh nzanc zeiv jaax naaiv diuh se heuc zoux yangh niu gong. Diuh yangh niu gong, aengx diuh se yangh niu naaiv mbuo mangc ninh normh. Naaiv zungv maaih ninh fih hnangv nyei. Hnangv naaiv ninh diuh yangh niu gong mbuo nongc zoux ndie, la'kuotv nqaeqv ndie, gorqv-porqv ndie naaiv, ga'sie mbuoqc tatv ndie naaiv se ninh yietc guai maaih i kuaaiv normh doix zengv yiem norm mborqc. Yiem norm mborqc mv baac se hnangv diuh mbuo nongc zoux ndie diuh nor se ninh se guan mbuov nyei. Naaiv meih mbuo mangc, ninh mborqc naaiv mbuov nyei, caux zengv ninh nyei normh, normh zuonx, normh zuonx ninh ndo nyei oc. Normh zuonx, ndo nyei hnangv nor deix. Aengx hnangv dongh mv diuh yangh niouz, diuh yangh niouz naaiv se ninh cuotv biangh yangh nyei oc mienh muoz. Hoz daaih ninh se cuotv biangh daaih se yangh nyei. Ninh se hnangv nor deix. Liuz ninh naaiv guei yietc hlaamx yietc hlaamx nyei naaiv bun meih mbuo mangc daaih i diuh naaiv borqv zengv an zengv ndau bun meih mbuo mangc. Maaih mienh ninh mbuo jaiv jaang mangc fai ninh mbuo maiv gaengh buatc ziex dongh diuh yangh niouz gong nor ninh yaac maaih deix yietc jieqv maiv duqv oc. Naaiv mbuov nyei oc mienh muoz. Naaiv bun meih mbuo mangc daaih. Lomh ndiev nor minc yaac nziang nyei, mv diuh yangh niouz ninh yaac nziang nyei. Diuh se wuov meih mbuo cin-maanc cin gaeqv zuqc, gaeqv zuqc mv diuh nor se zuqc mingh nzaaux gangh aqv. Hnamv diuh nor se mbuo ga'nziex mv seix, ga'nziex mv seix nyei normh. Liuz aengx dongh mv diuh, diuh nor se mbuo aengx seix duqv ninh normh pin-ciangh. Naaiv hnangv yie ndau da'beiv taux aqv. Yie aengx lorz diuh daaih yiem ndau. Mv diuh nor ninh nitv zuqc, ninh ba'laqc nitv haic oc. Naaiv hnangv diuh aqv. Mv diuh oc. Mv diuh naaiv mbuo seix duqv nyei. Mbuo seix duqv ninh normh nyei. Mbuo mv diuh yangh niouz se cin-maanc cin seix oc. Hnangv diuh nor mbuo seix duqv nyei naaiv. Hnangv diuh mbuo seix duqv nyei. Naaiv ninh nyei normh sui, sui deix nyei. Diuh se ndau wuov yangh niouz gong mbuo nor daaih zoux ndie. Mienh muoz haaix dauh meih mbuo buatc meih mbuo zuqc zieqv longx oc. Gorngv taux zieqv maiv duqv nor se meih mbuo gungx kai meih mbuo faix fim, faix fim longc mv deix ndie naaiv. Zieqv maiv duqv se mv duqv, ndau wuov la'guaih gaeqv daaih aengx dangh kuaaic zuqc mienh. I diuh naaiv oc, yie bun meih mbuo zieqv duqv. Ninh normh se liemh go aav lamh aav lamh deix fih hnangv, mv baac diuh hnangv yangh niouz diuh, zien yangh niouz diuh se ninh normh hlo deix, ninh normh hlo deix caux zengv ninh guaengv maeng nyei, ninh guaengv maeng normh zungv maeng aengx dongh diuh yangh niouz gong naaiv. Yangh niouz gong naaiv ninh maaih i setv, dongh setv se yangh niouz mbuov, setv zoux ndie henv njiec, aengx maaih setv se yangh niouz gong, mv baac se ninh zungv, ninh normh maeng deix cuotv za'bi, cuotv za'bi nyei. Guotv se normh zungv hnangv naaiv, hnangv diuh nor, daaih ndaauv nor, laaic laaic daaih ndaauv nor, ninh zungv mbuo mangc guenx nor se zieqv duqv nyei. Gorngv taux haaix dauh maiv gaengh ndau wuov duqv buatc jiex nor se mbuo cingx daaih zieqv maiv duqv deix i diuh hnangv. Mv baac se maaih camv mienh muoz ninh mbuo zieqv maiv duqv haaix diuh se zoux ndie, haaix diuh se haih laengc mienh oc. Naaiv ih hnoi yie bun meih mbuo mangc diqv dien hnangv nor deix oc. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz camv. Ih hnoi se yie se daaih gaeqv mv dongh diuh yangh niouz gong naaiv, yie daaih gaeqv daaih zoux ndie, gaeqv daaih dorh nzuonx mingh zinx ndie, gorqv porqv ndie ga'sie zungx ga'sie mbuoqc tatv nyei ndie bun mienh muoz-doic se yie se dapv zengv. Yie oix zuqc aengx share diqv dien gorngv taux dongh diuh yangh niouz gong bun mbuo zieqv duqv. Hoz daaih mbuo buatc dongh diuh nyei nor mbuo gaeqv nzuonx daaih nongc zoux ndie. Aengx gorngv taux buatc ndau diuh nor mbuo zuqc simv nqoi. Buatc diuh nor se mbuo zuqc simv nqoi, mbuo mv duqv nitv ninh. Mbuo qiex maiv zuqc nor se mv duqv nitv ninh. Naaiv se yie la'guaih yie share diqv dien bun meih mbuo hnangv nor deix hnangv oc. Ndau naaiv diuh zungv se yangh niouz gong maah. Ih hnoi se daaih gaeqv diuh lorqc. Caux yie nyei youz daaih oc, ninh yiem nda'haav maengx. Yie guangc zengv diqv dien ziangh hoc daaih ziux diqv dien bun meih mbuo mangc hnangv. Ndau se zungv maaih camv nyungc ndie nyei, heuc maaih wuov deix heuc zoux jai-nzei oc, heuc maaih nzaaux gu'lamh aqv. Dangh yie maaih ziangh hoc yie aengx ziux taux diuh nzaaux gu'lamh bun meih mbuo yietc zungv mangc. Hnangv nor oc mienh muoz, laengz zingh camv. Haaix dauh qiemx zuqc oix nongc ndie nyei, meih mbuo nyei dorngx mv maaih oix nongc nyei ndie daaih seix nor, meih mbuo gunv order yie oc. Laengz zingh meih mbuo camv. Bye.